timoroan doben sira hotu. Hafoin Timor-Leste rejista kazu COVID-19 na'in-ida iha fulan Marsu 2020, Ministériu Saúde hahú kedas fahe informasaun ne'ebé prepara hamutuk ho Organizasaun Saúde Mundiál, UNICEF, hamutuk ho ajénsia relevante sira seluk ne'ebé apoia Ministériu Saúde hodi hato'o informasaun kona-ba fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara, la presiza halibur malu iha grupu boot, no hela hakmatek iha uma se la iha nesesidade importante atu sai ba li'ur. Aproveita oportunidade ida-ne'e atu hato'o informasaun seluk kona-ba asaun prevensaun seluk mak vasinasaun ba moras COVID-19. Sientista sira halo susesu hodi deskobre vasina kontra COVID-19, ne'ebé mak ita timoroan sira mós iha oportunidade atu hetan asesu lalais ba vasina COVID-19. Ba faze dahuluk, ita sei fó vasina ba ema grupu primeiru, servisu na'in sira iha liña frente, mak hanesan enfermeiru, médiku, parteira, tékniku aliadu, cleaning service, seguransa sira ne'ebé servisu besik liu ho suspeitu COVID-19, ka moras sira iha izolamentu. Ba forsa UPF, polísia, F-FDTL, ne'ebé servisu iha fronteira. Ba ema ne'ebé servisu iha alfándega, iha portu, no mós imigrasaun sira. Grupu segundu, ba ema ne'ebé idade liuhusi tinan 60 ba leten. Grupu terseiru, ba ema ho komorbiditi, katak ema ne'ebé ho moras krónika, hanesan moras rins, kardíaku, moras diabetes, moras respiratóriu króniku, no mós moras hipertensaun. Grupu haat, ba grupu risku ka grupu vulneravel sira hanesan ba sira ne'ebé hela besik iha fronteira. Mai ita sira ne'ebé la tama iha grupu ne'ebé mak ohin ha'u temi, sei hetan iha faze daruak nian. Governu fó garantia atu timoroan hotu-hotu ne'ebé elejivel sei hetan vasinasaun tuir oráriu ne'ebé sei fó sai. Hanesan timoroan, ita ida-idak ne'ebé iha koñesimentu di'ak no ema intelektuál rai ida-ne'e nian iha devér partilla informasaun ida-ne'e ba ita-nia maluk sira ne'ebé menus koñesimentu kona-ba vasina COVID-19. Mai ita hamutuk hato'o informasaun ne'ebé pozitivu, hodi enkoraja ita-nia belun, ita-nia família, hodi bele bá simu vasina bainhira Ministériu Saúde fó sai oráriu vasinasaun. Vasina COVID-19 ne'e espesiál liu ba ema adultu sira. Tan ne'e, hakarak tebes dezafia ita-boot sira atu bele prepara hodi simu vasina COVID-19. Ida-ne'e mak ita-nia oportunidade di'ak atu ajuda hakotu pandemia COVID-19. Bainhira sei iha informasaun balun ne'ebé la klaru kona-ba vasina COVID-19, favór refere ba informasaun ne'ebé mak Ministériu Saúde dezenvolve. Bele mós husu pergunta no klarifikasaun dúvida ruma ba pesoál saúde antes simu vasina. Mai ita hotu asegura ema hotu simu vasina COVID-19 hodi proteje malu ba COVID-19. Agradese ba maluk tomak ninia atensaun.